Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciri-ciri jodoh nyang saleh nampak dari akhlak. Akhlak nyan perilaku ataupun tabiat seseorang yang melekat pada pribadi. Yang perilaku yang melekat pada pribadi akan nampak atau diwakili oleh perbuatan. Maka lam agama geubolehkan untuk berkenalan, tapi berkenalan lam arti kata tidak meruntuhkan batasan-batasan syarak. Berkenalan boleh melalui keluarga, tidak mesti harus bertemu langsung. Meuturi ngon keluarga, takalon keluarga. Sabab biasa aneuk iturot kiban sikap ureueng syik. Nyan hana dapat peugeusé. Maka lam bahasa Aceh na geukheun kiban nyang ku meunan aneuk, kiban nyang u meunan minyeuk. Ha, biasa ikot bacut, hana pat isé jih. Maka cara takalon bisa melalui keluarga. Maka dalam kitab kena ideh yue berkenal keluarga lé antar keluarga sebelum mencari jodoh. Kon mesti beusabe keudroe-droe teuh. Sabab meunyoe sabe keudroe-droe teuh tameurumpok, itanyoe yue gohlom tameunikah, nyan nyang leubeh le hak mata kheun. Mata. Maka lam hadis kan, "Tunkahul mar'atu li arba'in," yang pertama that kan li maliha, li jamaliha, wa li hasabiha, yang keupeuet baru wa li diniha. Nyan nyang hadis nyang geumaksud lé Nabi nyan kon geuanjurkan meunikah nyang phon mengutamakan harta. Nyan nyang maksud dalam hadis lé Nabi, menurut penjelasan para ulama, Nabi menceritakan tentang realitas orang menikah. Realitas ureueng meunikah mamandum le li maliha, karena harta, li jamaliha, karena cantik, li hasabiha, karena keturunan ataupun karena tingkat strata sosial calon isteri. Yang terakhir baru li diniha, karena agama. Jadi realitas ureueng meunikah, agama nomor peuet. Karena memang hak mata geutanyoe, yoh gohlom tameunikah, keu cantik ilée. Cantik, strata sosial calon isteri tanyoe, alian harta. Pajan baru teuingat keu agama? Ketika ka tajalani masa rumoh tangga. Cantik nyan pudar. Harta nyan saboh saat akan punah, hana lé. Keturunan, strata sosial saboh saat juga akan lenyap. Dum takalon bangsawan-bangsawan nyang kiban mulia jameun watée masa Kesultanan Aceh. Uroe nyoe biasa-biasa dalam masyarakat. Malah leubeh mulia ureueng nyang laén. Jadi nyan kon sesuatu yang kekal, yang fana. Jadi yang kekal adalah akhlak dan agama. Maka salah saboh ciri-ciri ureueng nyang saleh melalui akhlak. Kalon akhlak, kalon pendidikan. Nyoe ureueng jak beuet, oh hana geujak beuet, seunang geuhnyan keu majlis ilmu. Ha, seunang geuhnyan keu ureueng jak beuet. Hana musti ureueng beuet. Jadi bèk enteuk na salah pemikiran tentang ureueng saleh nyoe musti hidayah. Hana meucé. Nyang hidayah gohlom teuntèe saleh cit. Ha, jadi gohlom teuntèe nyang i luwa dayah hana saleh, gohlom teuntèe nyang i dayah saleh. Jadi cara kalon pertama akhlak lé. Kalon akhlak, kalon keuturonan, kalon keuluwarga, peue ureueng cinta agama, hana meusti beuna geujak beuet. Gobnyan hana geujak beuet dayah, tapi cinta keu agama. Tapi bèk cinta tok, beuna geuikot beuet paleng kureueng 3 minggu sigoe. Jadi peugah cinta keu agama, seumbahyang meugeutui seumbahyang na geutu'oh, iban cinta keu agama. Ha. Jadi nyan salah saboh cara untuk melihat ureueng saleh. Jadi bisa melalui keluarga, bisa melalui kehidupan sehari-hari gobnyan. Hana meusti dengan cara harus beutalangkahi aturan-aturan syarak. Ya, boleh. Memakai cadar.